Tadanga suaro di balakang, "Adinda, jangan menangis. Ternyata kamu lupa dengan saya. Saya ndak lupa dengan kamu, Dik. Saya Hewor Kelly, anak yatim 16 tahun yang lalu yang kalian beri makan dengan roti dan susu kambing. Sekarang Allah membalas jasa baikmu itu. Pulanglah, engkau ndak mambayia lai doh, Dik." Ndak mambayia lai doh, Pak. Pulang. A nan nyo agiah tadi? Susu kambiang jo roti baka. Ai ko manyiapkan musajik ka dilantai rancak. Iya kan? Bara pahalonyo akan dibikinkan urang Jambak Selatan nan bainfak ko dek Allah rumah dalam sarugo. Amin. Jadi jangan pernah kikir untuk masjid ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rancak nagari Jambak Selatan dalam Kecamatan Luak Nan Duo, tataplah kito taat kapado Tuhan, mudah-mudahan kito sadonyo masuak sarugo. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu syahidan wa mubasysyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi bi'idznihi wa sirajan munira. Wa basysyiril mu'minina bi anna lahum minallahi fadlan kabira. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana Muhammadun aba ahadin mir rijalikum, walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin, wa kana Allahu bikulli syai'in alima. Wa fi ayatin ukhra, man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanan, fayudha'ifahu lahu adh'afan katsirah. Wallahu yaqbidu wa yabsut, wa ilaihi turja'un. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innas sakhiya qaribun minallah, wa qaribun minan nas, wa qaribun minal jannah, wa ba'idun minan nar. Wa innal bakhila ba'idun minallah, wa ba'idun minan nas, wa ba'idun minal jannah, wa qaribun minan nar." Yang kita muliakan dan kita hormati, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Raya Nurul Huda, Jambak Selatan, Luak Nan Duo, Kabupaten Pasaman Barat. Nan kito hormati Bapak Bupati Kabupaten Sumatera Barat, yang diwakili oleh Bapak Kabak Esra, Kabak Kesra, yang telah memberikan pengarahan kepada kita sebentar ini. Yang kita hormati Bapak Kapolres Pasaman Barat beserta seluruh anggota, Bapak Danramil, seluruh bapak-bapak tokoh masyarakat, nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, di gampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito, kito doakan seluruh jajaran niniak mamak sehat walafiat. Amin. Kemudian yang sangat kita muliakan para alim dan ulama, nan basuluah tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat, duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, aia janiah tapian suci, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Beliau adalah yang mengajarkan kita agama Islam. Mudah-mudahan dengan banyaknya pesantren dalam hari sebulan ini, ada dua pesantren yang saya kunjungi di Kinali ini, Masjid Raya Nurul Huda, inilah kali yang ketiganya. Yang saya kagum, pendiri pesantren tu urang Sumando. Dapek bana di urang Pasaman Barat, sumando niniak mamak. Ya kan? Dia sumando kita, ndak orang kita. Malah orang Sulawesi. Sulawesi Tengah. Tapi dia mendirikan pesantren di sini dan muridnya telah banyak yang masuk. Untuk itu, supayo ulama ko jan taputuih, bapak-bapak muda nan lah lapeh SD anaknyo, sarahanlah ka pesantren. Ya kan? Cubo Apak danga kaum muslimin, Pak Kesra tadi, ba mangko bantuak ustadnyo mambaco ayat tadi. Inyo dari pesantren. Kuliah di IAIN. Kemudian sasudah tu taruih kuliah lah doktor. Nah, alhamdulillah. Bacaannya itu betul. Nah, kadang-kadang ndak dari sekolah agamo, Pak. Bupati tu nan baco assalamualaikum, sajo ndak betul doh. Ambo kalau betul assalamualaikum, urang ndak mau jawek tu. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Ah, ndak mau jawek tu doh, Pak. Iya kan? Mambaco salam tu, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Lai tadanga dek Apak ambo ngecek tu? Itu doa ndak sembarangan tu doh. Iya kan? Katehnyo ka ambun jantan, ka bawah takasiak bulan, sampai ka aras kabasaran doa itu. Jadi membacanya harus betul. Maka yang bisa membaca baik itu adalah anak-anak yang kita serahkan sekolah ke pesantren. Kok indaknyo sekolah, mangaji jo ulama malam. Sia contohnyo? Buya Arwan Kasri dulu, Pak. Sekolah di SMEP, sudah tu di SMEA, kuliah di Pekon. Ndak ado agamo doh, Pak. Tapi ayahnya ulama. Dia belajar malam dengan ayahnya. Ya kan? Maka dia menguasai fikih, usul fikih, hadis, mustalah hadis, tafsir, ilmu tafsir. Itu ndak ado di STM. Cubo tanyo lah jo anak STM. Ndak ada itu, Pak. Nah, jadi supaya ulama jangan terputus, ibu-ibu muda, bapak-bapak muda, arahkanlah anak sekolah ke pesantren. Kalau orang terdidik dengan agama, Pak, tidak akan terjadi kekerasan. Jan lai mambunuah, Pak, badarah se urang ditampa, tu Apak masuak narako nanti. Lai tadanga dek Apak tu? Maniayo urang. Kalau indaknyo maafkan di urang tu, indak minta ampun. Cubolah. Ndak boleh menumpahkan darah manusia. Apolai digiliang se anak urang, Pak. Iya kan? Nyo bahasonyo cieknyo urang nan mambela inyo tergiling. Urang nan mancaliak digiling. Nah, ini bapak-bapak. Ah, jadi supayo jan tajadi lo di Sumatera Barat iko, jan buruak citra-citra sadonyo urang nan dipicayo untuak maamankan nagari ko, malam kini kito doa basamo. Ya kan? Dan kita iringi dengan tabligh akbar, Kabatulan kito sirah nabawiyah. Ya kan? Ya kan? Sirah nabawiyah, mambaco sejarah Nabi. Apo Nabi tu nan ka ditiru? Aponyo? Kalau kecek Allah maagiah tahu ka awak, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Kami utus engkau, Muhammad, kecuali memberikan rahmat bagi sekalian alam. Iya kan? Itu kedatangan Nabi tu. Awak sebagai umat Nabi, baitu pulo. Jan mendatangkan kezaliman kepada orang lain. Mendatangkan rahmat. Rahmatan lil alamin. Kalau ndak bisa awak, Pak, mambantu urang jo pitih, jo ilimu, ndak ado bisa nan dibantuan doh. Nyo cukuik untuak awak sajo. Setidak-tidaknya jangan menganiaya orang. Iya kan? Jangan menganiaya orang. Karena orang aniaya itu akan bangkrut di akhirat nanti. Pak, awak di dunia ko samo jo buah catua, Pak. Kutiko bacatua tu main, kan ado nan rajo. Yo, anu tu, ado nan skak namonyo. Ado rajo. Lah sudah urang main catua ko, kan samo masuak kotak tu sadonyo. Ndak ado rajo lai. Polisi, tentara, presiden, gubernur, bupati, kalau mati masuak tanah. Nah, ini bapak-bapak, ndak ado ciek juo. Berapa hebatnya kita bela diri, bisa ndak melawan malaikat? Ado ahli bela diri, Pak, tu lahianyo tahun 40. Tapi tahun 73 lah maningga. Iya kan? Karena hebatnya bela diri, Pak, inyo push up ciek jari 2 jam. Ciek jari tangan nan kida latak ka pinggang, Pak. Push up ciek jari. 2 jam ciek jari, barat. Sahinggo tubuahnyo bantuak karet, Pak. Liek. Iya kan? Hanyo karate dek malaikat, lansuang aniang. Bara umuanyo nyo 33 tahun. Baliau tu lah Bruce Lee. Ambo suko na manonton maso bujang tu, Pak. Sabab itu hiburan nan ado tahun 74 nyo. Alun ado hiburan nan lain manonton ka bioskop. Hebatnyo pulo urang bioskop tu, walaupun Cino induak samangnyo, nyo pilem tu mulai main beko lah sudah urang salat asar. Lah nyo atur. Baiko kalua urang tu sabalun salat magrib, lah abih pilem tu. Urang salat magrib, nyo main lo pilem ciek lai. Sudah salat magrib, main lo pilem jam 7. Nah, ambo dek ka candunyo manonton tu, sudah manonton di Nyorek. Di sabalah ado Purnama. Di Nyorek Bruce Lee, di Purnama Alain Delon, Charles Bronson. Iya kan? Kuliano Gema. Tu bintang-bintang filem koboi tu. Masuak lo ambo ka dalam. Baiko ka pulang ndak ado pitih si oto lai. Atau bajalan sajo lai. Sabab dari Padang tu ka tampek tingga ambo maso bujang tu 4 kilonyo. Bajalan sajo. Kemudian Bapak Pengurus Masjid Raya Nurul Huda meminta infak. Ya kan? Mamanjek basinggarik, mancancang balandasan, kaji badalia, kato bamisa. Sadang makan tadi lah ambo, lah liau kecek ka ambo. "Buya, nanti kok Buya kamari, ako lah ado hotel dibuek di lakang. Tampek istirahat, syariah." Iya kan? Itu tingga finishing sajo lah. Iya kan? Sabananyo mambangun ko ndak paralu susah dak. Bahannyo ado di kadai bangunan, pitihnyo ado dalam saku jamaah. Susahnyo. Awak tingga manggalitiak jamaah ko sajo. Memang paralu digalitiak sarupo ketua tadi. Sabab nan manusia ko, Pak, ndak samo jo masak buah durian. Kalau durian masak lansuang jatuah. Manusia ko kabanyakan masaknyo masak buah manggih. Nyo caliak-caliak tu, lai sadakah urang, nyo sadakah lo lai. Tu manusia ko kabanyakan. Manggih bara nan ka labek buahnyo, ndak nampak dari bawah, karano nyo mandokan buah. Samasak-masak manggih, lai bisa jatuah sorang? Indak. Bajuluak, ko indak bapanjek. Kalau ado manggih jatuah ka bawah lah masak, Pak. Ah, caliak, sakarek tingga lah tu nyo. Bab itu, nan manjatuahan tupai. Jadi, manusia ko dasarnyo pancikik sadonyo, tamasuak ketua masajik ko. Tamasuak Ustaz Ristawardi. Ustaz Ristawardi tu mangaruak saku tadi, kan dek urang banyak mangaruak tu. Iya kan? Hanyo karuak lo sakunyo, sato lo sakaki tu. Tapi mudah-mudahan ikhlas di ati awak. Karena apa? Ini sadakah jariah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sia bini beliau nan suko bainfak ko mambantu beliau badakwah, Ibu Khadijah radhiyallahu anha. Apa saja hartanya habis untuk agama Islam, membantu suaminya. Ah, kiro-kiro lai ado Khadijah di Jambak Selatan ko nan co itu? Ha. Khadijah nan kini ko pitih suaminyo se nan abih dek. Ya kan? Lah sudah bali blender, rice cooker lah ado. Lah dapek rice cooker, mixer lah ado. Lah dapek mixer, vacuum cleaner lah ado. Ya kan? Ah, begitu. Tapi karena suami itu tahu bahwa perempuan itu memang sayang kepada emas daripada emasnya. Ya kan? Itu sifaik padusi, Pak. Apo alasan Ustaz mangecek itu? Ambo mancaliak yo, sebagian besar, Pak, padusi ko kalau kamatian laki, anaknyo lah ado tigo ampek, nyo ndak mau laki lai doh, Pak. Ya kan? Anak ini seperti emas, ini saja yang saya rawat lagi. Kalau saya pakai emas lagi, saya masih muda, nanti batambah anak ciek lai. Iyo, kok lai sayang apak tirihnyo ko ka anak nan lamo ciek. Beda jo laki-laki, Pak. Laki-laki ado bini, bini ciek lai. Itu ibu dan bapak. Ah, kalau mati bininyo laki-laki ko, Pak, nyo siram kubua tu tiok pagi. Ah, nan kecek tetangga, apak ko sayang nah jo bininyo. Lah 2 tahun bininyo maningga, manyiram kubua jo lai. Urang ndak tahu doh, kironyo bajanji jo bininyo ko. Kalau adinda maningga, pabilo uda buliah mancari ganti? Kalau lah duo jangka rumpuik di ateh kubua ko dah tingginyo, ah, babinilah uda lai. Tu ko nyo siram taruih. Ya kan? Jadi, ibu jan picayo nah ka laki ibu ko lai. Ya kan? Tapi harus memuliakan dia. Kenapa? Laki-laki itu ndak dilarang babini labiah dari ciek. Ado ayat mangecekan? Ado. Jadi, kalau ado laki-laki babini ciek lai, iya kan? Sacaro emosi awak, bapak-bapak mangecekan, iyo kecekan tasalah. Tapi ndak salahnyo doh. Karano, "Fankihu ma taba lakum minan nisa, masna wa sulasa wa ruba." Nikahilah olehmu perempuan yang suka denganmu, kamu suka dengan dia, masna. Dia, Pak, kalau ciek, baru tambah lah ciek lai. Masna kecek. Ado jo pitih lai, sanggup, wa sulasa. Tigo. Ado jo pitih lai, sanggup, wa ruba, ampek. Ambo, Bu, kalau ambo kecek lai ndak baa dek, Bu. Misalnyo ambo padusi. Babini laki ambo ciek lai, "Tarimo kasih yo, Da," cek. Baitu kecek ambo ka inyo. Bab itu, nan biaso awak sorang sajo nyo palosoh. Ako lah ado ciek lai. Ini ibu dan bapak. Ringan jo baban awak dari nan biaso. Jadi, kalau kita semuanya meniru Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, semuanya akan aman. Bapak-bapak, urang nan jahek jo awak, urang nan maniayo awak, ndak buliah lo didoaan buruak doh, Pak. Acu itu Nabi tu maaja. Dan berbuat baik kepada seluruh manusia, bukan orang Islam saja. Kafir, musyrik, fasik, munafik, dia tetap hamba Allah, tapi hamba Allah yang engkar. Nan manjadian urang musyrik tu sia? Allah. Yang menciptakan dia Allah. Iya kan? Jadi kita ndak boleh menyumpahi orang itu. Kita doakan, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ah, begitu Nabi itu. Jadi Nabi itu mendatangkan kedamaian dalam segala hal. Tidak membuat huru-hara. Itu Rasulullah itu. Jadi ciptakanlah kedamaian, minimal urang Jambak Selatan, jan tajadi macam-macam di Jambak Selatan. Ya kan? Kalau kito patuah ka Allah sadonyo, Pak, karajo Pak Polisi ko tambah ringan. Ya kan? Ada seorang pengacara, Pak, di Padang. Itu pai jo bininyo ka Spanyol. Spanyol tu dulu kan Andalusia namo. Itu pernah Islam 9 tahun di sana. 900 tahun. Ya kan? Dikalahkan kemudian setelah Perang Salib oleh Ratu Isabella. Maka jadilah Spanyol itu kembali tidak Islam. Tapi ada yang melekat sampai sekarang orang Spanyol itu apa? Kejujuran. Ah, di Indonesia banyak baagamo Islam, jujur ko nan lah kurang. Itu, Pak. Di Spanyol tu ndak ado agamo Islam lai, kejujurannyo ndak ilang. Mako tinggalah tas urang ko di terminal, di tampek duduak urang awak nan pai ka sinan tu. Isi pitih tu labiah 4 miliar dalam tas. Tu paniknyo, malapor, ya kan? Cari sajo beko di tampek rumah menitipan barang dapek. Ya kan? Apailah ka sinan. Apailah urang ko ka sinan. Namonyo Miko Kamal. Pengacara mah. Ya kan? Apainyo ka tampek penitipan tu, Pak? Basuo tas sinan. Ah, cirinyo. Ya kan? Pareso isinyo, gak salai jo ndak ilang. Ah, di Pasaman ko kotak musajik nyo cilok jo urang ni. Iyo ndak? Ah, ini bapak-bapak. Apa akhlak urang Islam? Iya kan? Saya yakin ndak ado kito nan baagamo Hindu jo baagamo Buddha. Iya kan? Tapi urang Islam nan indak salat, ado ndak? Ha, apo agamo urang tu? Ah, siko banyaknyo salah, Pak. Baa awak ka maniri Nabi, baa awak ka dapek syafaat Nabi. Salat saja ditinggalkan, amalan utama. Bu, ibu lah pai haji, dek lai rasaki. Urang tuo awak nan padusi alun. Tapi nyo lah maningga, mandaftar awak ciek lai. Ya kan? Bisa pai baliak, diniaikkan badal haji untuak maajian urang tuo. Buliah ndak? Buliah. Kini kito siko bapak-bapak tabligh akbar, tamasuak mancari pitih untuak bangunan nan di lua. Awak lah takana ka pai sarupo Pak Bupati, tapi ado nan mandadak. Nyo suruah Pak Kesra ka siko, nyo kiriman se impak tadi ka Pak Kesra. Buliah ndak? Buliah. Urang tuo apak lah gaek, ndak talok puaso Ramadan lai, harus bayia pidiah. Pitihnyo ndak ado lo pambayia pidiah, apak lai. Apak mambayiakan untuak urang tuo tu, buliah ndak? Buliah. Nah. Ibu sudah panek-panek pulang karajo. Sudah salat magrib, lalok di kurisi. Ah, kecek ibu ka suami, "Da, gantian den salat isya ko yo." Lai buliah? Ah, ini, Pak. Iko bedanyo amalan salat, Pak. Itu komunikasi langsung dengan Allah. Jadi, orang Islam yang tidak salat, itu besar sekali kesalahannya, memutuskan hubungan dengan Allah. Sadangkan nan manyadiokan fasilitas di dunia ko, apolai di akhirat nanti, Allah tu. Awak diputuihan hubuangannyo. Syahadat, zakat, puasa, haji diantarkan oleh malaikat Jibril ka bawah, ka bumi. Tapi salat diundang Nabi ka ateh langik. Tibo Nabi di ateh langik tu, melihat kebesaran Allah, apa yang dibaca oleh Nabi, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatun lillah." Tu untuak Allah sajo tu, Pak. Pujian nyo jawab dek Allah, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Untuak Nabi sajo tu nyo, sabab "Assalamu alaika ayyuhan nabi." Tapi Nabi indak mementingkan dirinyo sorang. Nyo pikian urang Jambak Selatan, nyo pikian urang Luak Nan Duo, nyo pikian urang Sungai Aua, nyo pikian urang Ujuang Gadiang, nyo pikiakan urang Talu, nyo pikian urang Kajai, nyo pikian urang Baso kampuang ambo. Sahinggo Nabi mangecekan, "Assalamu alaina," keselamatan atas kami. Tabao ndak awak? Tabao. Acu itu sayangnyo Nabi, Pak. Ka awak, nan awak alun ado dulu tu lai, tapi lah tabayang dinyo, Islam pasti sampai menjelajahi dunia. Jadi, kita membaca sejarah Nabi ko, ndak memperingati hari lahianyo doh, Pak. Bausaho maniru akhlak Nabi tu. Hari lahia ko, Pak, hari lahia awak nan ndak paralu diperingati doh, awak batambah gaek tu nyo. Kini ambo umua ambo 73, taun nan tibo 74. Diperingati tambah gaek awak tu tambah mudo? Tambah gaek. Nan disuruah Nabi tu manga, "Aktsiru dzikra hazimil ladzati ya'nil maut." Perbanyaklah olehmu mengingat sesuatu yang menghilangkan kelezatan hidup, yaitunya mati. Jadi awak disuruah ndak baulang tahun doh, Pak, maingek mati. Kito sehat sadonyo kini ko. Iyo lai, Pak. Nan ma datang kamari ko, ambo yakin sehat. Tapi urang sehat ko bisa ndak mati mendadak? Bisa. Sudah awak mangaji ko, beko lah sudah lo mandoa salamat. Lah tibo apak di rumah, salah seorang jamaah ko paniang. Dibawo ka rumah sakik, kiro pacah pambuluah darah. Kecek dokter, dah ado lah, cek. Diumuman dek pangurus, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah salah seorang jamaah Masjid Raya Nurul Huda. Tadi sangat serius mendengarkan kajian Ustaz Ristawardi, tapi lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Beliau pecah pembuluh darah. Sekarang jenazah sudah terbujur di rumah duka. Besok sudah salat subuh, kita pergi melayat bersama-sama. Awak tu ndak tahu sadonyo doh. Sia tu, sia tu, sia tu. Tu nan basanda di tunggak mandanga kaji tu je. Bisa ndak? Apak nan basanda jan takuik lah. Itu contoh sajo. Bisa se urang nan tak basanda mah. Iya kan? Bisa. Jadi, mati tu ndak paralu tuo. Urang tuo pasti mati. Untuak mati ndak manunggu tuo. Ustaz Yahya Waloni, Pak, tu 48 tahun umua. Pabilo maningga? Sadang khutubah Jumaik. Ndak nyo nantian dek Allah doh, Pak. Sadang khutubah Jumaik, ndak dinantian dek Allah doh. Aja sampai sadang bakhutubah tu mati. Apo lai sadang judi online. Ado ndak apak-apak nan judi online? Judi online ko kecek awak nyo mancaliak YouTube jo, Pak. Kini lah nyo kicuah awak dek urang. Kiro judi online. Ado nan mamasang 200 ribu. Gaji 150 nyo. Kalau ado anggota polisi apak ko, Pak, nan tado jo di hotel tu, parantian sajo karajo. Itu tungkek mambawa rabah namonyo. Ya kan? Tungkek mambawa rabah. Polisi bajudi. Ya kan? Tantara bajudi. Ya kan? Ha. Kalau tungkek mambawa rabah, baa lai caronyo? Jadi, judi itu yang menang ketagihan, yang kalah penasaran. Dia lingkaran sasantiang-santiang urang bajudi, Pak, nan manang tatap banda. Nyo manangan urang agak tigo urang, Pak, nyo kalah 100 urang. Tu bandar judi tu. Iya kan? Ah, jadi kalau kita benar-benar salat, benar-benar meniru Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya salat yang benar itu akan managahan urang dari yang keji dan yang mungkar. Jadi, benar-benarlah kita salat, taat kepada Allah, meniru salat Rasulullah. Rasulullah tu, bapak-bapak, ndak limo waktu sambayang sahari samalam tu, 40 waktu. Jadi, 35 waktu tu salat sunat sajo, sampai kakinyo bangkak. Ado awak kaki bangkak, makan dalidih, makan bayam, namonyo asam urek. Ya kan? Dek salero. Nabi kakinyo bangkak, dek lamo tagak salat. Ah, kecek bininyo, "Ya Rasulullah, dosamu telah diampunkan. Engkau dijamin masuk surga. Engkau kekasih Allah, wahai suamiku. Jan dipaso nah badan, lah bangkak kaki engkau." Ya kan? Nabi tersenyum, dia cium kaniang bininyo. "Ya Humairah." Jadi Nabi tu maimbau Ibu Aisyah, Pak. Ndak Aisyah tu. Ibu Aisyah tu rancak, pipinyo kuniang kemerah-merahan. Jadi diimbau oleh Nabi Humairah. Nah. Jadi, apak kalau bini kuniang kamerah-merahan, imbau Humairah. Iko bini itam kaliang, diimbau lo Humairah. Ndak cocoknyo. Ndak cocok. Imbau se kaliang. Kaliang lah masak nasi. Ha. Apakah saya tidak bangga disebut oleh Allah manusia yang pandai bersyukur? Apakah saya tidak bangga istriku, saya disebut hambanya yang pandai bersyukur? Ya kan? Kalau awak mungkin didatangi dek malaikat, Pak. Ya kan? "Oi, Pak, alah jadi salat ko, Apak lah dijamin masuk sarugo," je. "Besok saya berhenti salat wajib," kecek malaikat. Lah dijamin. Rasul ndak. Kemudian, apa lagi yang akan kita tiru Rasulullah? Itu, bapak-bapak, ibu-ibu, beliau pemaaf. Ndak ado mandandam. Ya kan? Ado urang diupah untuak maludahi Nabi ko. Nabi pai salat, lalu ka lamannyo, nyo ludahi. Tibo di pipi Nabi. Nabi ngambil, "Ya, saya dapat rezeki ludah ini, ya Allah." Nabi jalan taruih. Ndak ado kesal. Baisuak lalu lo baliak, ludahi, tibo di talingo. "Eh, dapek jo rasaki," cek lai. Bisuak diludahi jo, tibo di kaniang. Nabi begitu, ndak ada perubahan, Pak. Begitu lembut juga wajah beliau. Ah, cuma dek ndak ado reaksi dari Nabi ko, urang nan maludahi ko bosan lo nyo lai. Nabi lalu jo ka sinan. Nabi mancaliak-caliak. Biasanya ada ini, kira ndak ada lagi. Kemana dia? Ado urang gaek sadang manyapu di laman. Apo bacaliak Rasulullah? Ambo kalau lalu kamari, Mak, tatap kanai ludah. Kini ndak ado ko lai, ah. Ndeh, maaf yo Muhammad, tu cucu ambo tu mah. Nyo diupah dek Abu Jahal untuak maludahi engkau. Kini ma nyo, Mak? Inyo sakik. Oh, sakiknyo? Iyo. Ah, Nabi pai pulang liak, Pak. Nyo tanyoan ka istrinyo, "Humairah, lai ado makanan?" "Lai, Rasulullah, bubua gandum. Tolong bungkuih gak sapiriang, Ambo ka mancaliak kawan sakik. Kawan sakik nan ka nyo caliak tu, kalera nan maludah inyo tadi. Tu, Pak. Tu Rasulullah tu. Pai Nabi ka sinan, tibo di pintu masuak rumah, "Assalamualaikum." Ya kan? Urang nan di dalam ko alun Islam lai. Ndak ado jaweknyo doh. Nabi mandakek, diresek kapalonyo. Damam adiak-adiak kironyo, yo patuik ambo ndak kanai ludah lai. Diubek dek Nabi damamnyo tu. Ya kan? Nyo suokan apo tadi? Makanan tadi. Apa yang terjadi, Pak? Ya Muhammad, ndak ada orang seperti engkau ini. Saya ludahi tiga kali, yang kena ada kepalamu semua. Tapi engkau tidak marah kepada saya. Ya kan? Akhirnya dia mengucapkan syahadat. Nah. Ibu-ibu baitu pulo, kalau nyo gibah ibu-ibu di urang, nyo pagunjiangan, jan mandandam ka urang tu. Bali makanan nan lamak, undang nyo pulang makan. Urang nan tukang gibah tu. Iya kan? Ha. Ado ayatnyo manyuruah awak sarupo itu? Ado. "Wa yadra'una bil hasanatis sayyi'ah." Balaslah kejahatan dengan kebaikan. Iya kan? Kalau diperturutkan dendam, Pak, ndak ka salasai doh. Diinok-inokan awak disakik urang tu, ndak ka salasai. Baiko dibaleh dek awak, anaknyo mambaleh lo ka kaluarga awak. Kapan ini akan selesai? Makanya isi sorga, kata Nabi, salah satunya, "Wal afina anin nas." Urang nan pamaaf dari kesalahan manusia. Atau alai, nan apak bayia tadi, "Allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra." Orang yang selalu berinfak, maha sawit, murah sawit, nyo bainfak taruih. Asa ado lahan untuak bainfak. Ha. Nan babayo lo ado ciek lai, Pak. Ustad masuak narako. Ado tu. Kalau kato Nabi ado. Sia tu? Ustad nan pandai mangecek se, tapi nyo ndak maamalkan. Ha. Kaji tu untuak urang je. Ado dicaritoan dek urang gaek, antah iyo ado, antah indak kan. Ado ustad mangaji di musajik, nan ka diinfakan tu, nan awak sayangi, nan awak kasiahi, katuju nah di awak, pi ado urang mamintak, agiahan. Atu urang nan paliang tinggi imannyo. Kutikonyo barapi-rapi manyampaikan kaji ko, ado anaknyo sagadang cucuak nan mangaji tadi, tu kan utaknyo tarang anak sagadang itu tu, Pak. Nyo itu se mandanga kaji ayahnyo. Lah sudah ayahnyo ko mangaji, duduak di musajik, nyo capek pulang. Ngaji siang. Ado urang mintak sidakah. Ayam apaknyo ko sayang jo ayam biriang. Ayam nan babulu merah tu, ranggahnyo tinggi, kukuaknyo balenggek. Ku, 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 u, u. Nampak urang mintak sidakah, ko nyo agiahan ayam ko dek anak. Apak ko pulang dari musajik, lansuang nyo caliak ka karanjang ayam tu. Ndak ado ayam ko lai. Kan? Ma ayam ayah nak, tapi kaji ayah tadi, lah ambo amalkan kaji ayah tu. Ha, nan disayangi agiahan ka urang je. Eh, waang iyo lah, itu kaji nan ambo sampaian tu untuak urang, ndak untuak awak doh je. Itulah mungkin kiro-kiro ustad nan masuak narako, kalau nyo ndak minta ampun. Nah, nyo pakai kalau taruih mah, Pak. Bara nan ka gadang kasalahan awak, kalau minta ampun, Allah mambuka pintu ampunan. Malah dalam ayat diajak oleh Allah, "Wasari'u." Ha, segeralah kamu ila maghfiratin mir rabbikum. Mencari keampunan dari Tuhanmu. Jadi, jangan ditunda-tunda, setiap hari ini teruslah istighfar. Supayo doso tu jan, kok tabuek bisuak baliak, awak minta ampun. Kalau nan ka lapeh dari doso, ndak bisa kito doh, Pak. Awak punyo nafsu. Nafsu tu nan dipacundangi dek setan untuak awak sasek. Kalau ndak ado lo nafsu tu, bah, Ustaz, jadi malaikat awak. Ndak tauruih nagari ko doh, Pak. Nan makhluk nan tak punyo nafsu, Pak, ndak ado keinginannyo. Tu lo bahayonyo. Jadi, kalau malaikat sasadonyo, ndak rancak nagari ko. Tapi nafsu yang kebablasan bukan saja menganiaya orang, tapi menganiaya dirinya. Urang-urang nan diimbau KPK, Pak, itulah ampek nan ambo catat, ditanyo, dicecar, rupo jaksa ko santiang mamareso, Pak. Tu mangko bajam-jam, ado nan 20 jam, ado nan 30 jam. Sadang dicecar jaksa tu, samo jo ikan dalam lubuak. Di ateh tubuahnyo lapeh, di tangah jalonyo serakan, di bawah tingkalak makan, ka lari ka lubang batu, basilang uriak jo pangali. Nyo kapuang, Pak, nyo cecar jo pertanyaan. Pingsan, dibawa ka rumah sakik, mati. A, pitih nan 5 miliar tadi ndak jadi dapek doh, doh, mati. Tu ko jan korupsi jo, lai tadanga dek Apak tu. Ndak ado gunonyo maniayo diri satunyo, ndak ka barakaik. Alun tanikmati tu lai awak lah tatangkok. Dicecar dengan pertanyaan dek takuik pingsan, dibawa ka rumah sakik, mati. Arato nan taambiak tadi miliaran jumlahnyo. Balangkang samba langkueh, awak lah jangkang urang nan tingga nan pueh. A, bini mudo tu, lah sampai idahnyo, nyo balaki baliak jo pacar lamonyo. Awak bitu sajo dari kubua mancaliak. Jadi, karajo-karajo Nabi Muhammad salah tiru, jan ditiru jo karajo Abu Jahil. Karajo Nabi Muhammad. Infak tadi, bara pahalonyo, Pak Ustaz? Pahalo itu kito sarahan ka Allah. Nan ingin ambo sampaian, pitih awak tadi, Pak, tanpa awak katahui, nyo ganti dek Allah baliak. Kapia atau Islam, arato nan diinfakan nyo ganti dek Allah. Hary Tanoe, Pak, kan ndak Islam tu. Tapi nyo banyak mambantu urang bedah rumah sagalo macam. Tambah kayonyo, Pak. Nyo carian dek Allah baliak bantuannyo untuak dibaliakan pitihnyo tu dek Allah. Tapi pahalo ndak dapek dinyo doh, nyo ndak batauhid. Ah, kalau kito tadi, awak urang batauhid, insya Allah, ndak riya awak ko doh, mudah-mudahan ditarimo dek Allah. Ah, pitih tadi, Pak, nan lah diinfakan tadi, babaliak-baliak tu tanpa kita ketahui. Cubolah rasoan badan awak. Bukan pahala saja yang dapat, balasannya berapa? "Fayudha'ifahu lahu adh'afan katsirah." Tidak berhingga balasannya. Ndak bisa dietong lai. Nah, jadi kaum muslimin, para jemaah, kalau ragu ibu, ambo curitoan suatu curito ciek lai amuah. Baso sidakah tadi ndak balo se nan dapek doh, babaliak pitih ibu baliak. Nah, ado di Amerika anak 10 tahun, kuliknyo kulik itam, namonyo Ewer Kelly. Iko curito ko lah ado di YouTube ko, mungkin ndak sadonyo awak maliek, nan alun, ambo curito malam kini, supayo samangat awak bainfak untuak musajik, untuak rumah tahfiz, untuak pesantren semakin tinggi daya kemurahan hati kita ini. Sebab kata Nabi, "Innas sakhiya qaribun minallah." Urang nan pamurah tu dakek jo Allah. "Wa qaribun minal jannah," dakek jo sarugo. "Wa qaribun minan nas," dakek jo manusia. "Wa ba'idun minan nar," jauah dari narako. Tu urang pamurah. Dibaliak lai, "Wa innal bakhila," orang yang bakhil, "ba'idun minallah," jauah dari Allah. "Wa ba'idun minan nas," jauah dari manusia. "Wa ba'idun minal jannah," jauah dari sarugo. "Wa qaribun minan nar," dakek jo narako. Jadi, jan cubo kikir lai, ndak dakek ka sarugo, dakek ka narako. Jadi, Ewer Kelly ko, inyo umua 10 tahun, urang tuonyo lah sakik-sakik. A kato amaknyo jo ayahnyo, "Ewer Kelly." "Iyo, Mak." "Iyo, Yah." "Kok nyampang mati kami, warisan ndak ado untuak waang. Tapi cuma ado pitih ayah simpan dalam mari untuak agak satahun mambali makanan. Sudah tu, waang harus bausaho. Waang ndak ado cacat, tubuah ang cukuik, bakaki, batangan. Nah. Jadi, kalau lah habih persiapan tu nanti, karajo, ndak buliah mintak-mintak. Kato Nabi, urang nan mintak-mintak, tubuahnyo ndak cacat, mangko di akhirat nanti dagiang mukonyo ndak ado, tulang sajo. Kan ado urang manggali kubua, Pak, takali kubua lamo, dapek kapalo. Akan gadang dakek matonyo ko, Pak. Tu nampak urek giginyo sado. Amode itu urang mintak-mintak di akhirat nanti. Nan tak cacat tubuahnyo, labiah-labiah nan mintak proyek. Ha, ini bapak-bapak kamu. Urang mintak proyek tu urang kayo atau urang bansaik? Urang kayo, Pak. Ah, mintak je lah. Ini bapak. Iya kan? Ha, ini para jamaah. Iya kan? Alah mati urang tuonyo kaduonyo, satahun lah habih bahan makanan. Malamar karajo di rumah makan, tukang cuci piriang sajo ndak manarimo urang. Tukang parkir di pasa alun picayo urang. Baka lai, nan di tangah ko mintak makan, nampak dinyo kadai tabukak, urang manjua makanan. Tapi urangnyo ndak nampak, nyo ketuk pintu tu. "Assalamualaikum." Ah, tadanga baco salam dalam. Kiro urang padusi. Kiro-kiro umua 8 tahun. "Apo kaba, Bang? A nan bisa awak bantu?" cek. Workeli ko sabananyo ka mintak makanan, Pak. Takana lo pasan amaknyo baliak, ndak buliah mintak-mintak. Ah, katonyo, "Ndak ado doh, Diak. Uda salah ketuk tadi mah," cek. "Abang salah ketuk," cek. "Abang jan baduto lo jo awak. Awak caliak muko abang pucek, kaki abang maretek, abang kalaparan kan?" cek. Jadi anak ketek tu arif, Pak. Dalam iduik arif ko nan paralu. Ambo kalau ado urang mancaliak-caliak jam sadang ambo ngaji ko, Pak, ambo baranti se lai. Tando lah bosan nyo mandanga kaji tu. Nyo itunyo jamnyo tu, nyo caliak juo tu. Jan dicaliak jam ndak? Ah, sudah curito ko, awak baranti lah. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, nyo ambiak alah dek anak padusi tadi ka dalam susu kambiang angek. Sudah angek kan? Tu roti baka sandwich tu ah. Pakai dagiang, talua tu ah. Bara balinyo ko, Diak? Ndak mambali abang doh. Abang dapek dari kami diagiah dek Allah. Rasaki kami balabiah diagiah Allah pado abang. Siko se lah makan, malaki abang dapek karajo. Siko se taruih jo kami, ndak baa lo doh. Lai gak 10 harinyo sinan, dapek dinyo mandeh angkek kayo, elok lah. Nyo bao dek mandeh angkek ko sekolahan. 16 tahun, Pak, lah jadi dokter spesialis. Dipicayo lo dek urang manjadi kapalo rumah sakik kanker. Anak nan manolongnyo tadi tu lah gadih lo, malang lo nasibnyo. Dapek kanker payudara, lah stadium 4. Dirujuk barubek ka rumah sakik kanker tu. Membaca surat rujukan, manangih workeli ko, "Ya Allah, ternyata yang sakit ini anak kecil 16 tahun yang lalu yang membantu memberi makan anak yatim. Engkau Maha Tahu, ya Allah, anak yatim itu saya. Panyakiknyo ko barek ko, ya Allah. Tapi sakik ndak mambunuah, ubek ndak mancegahan. Likulli da'in dawaun, setiap sakit ada obatnya. Tapi menurut diagnosa dokter, panyakiknyo ko barek. Tapi bagi Engkau ndak ada yang berat, ya Allah. Karena anak gadis ini anak pemurah kepada anak yatim, saya mohon, ya Allah, sembuhkan adik ini." Sabab urek kanker tu lah manjala ke seluruh tubuh, Pak. Kanker ganas. Ah, jadi workeli ko nyo salat tahajud, salat hajat, salat duha, salat sunat taubah, ya kan? Setelah itu dia tetap berdoa, minta disembuhkan anak tadi. Batang tasanda ateh gunuang, urek taunjam ka pitalo, raso tak rareh ka dijuluak, jatuah sorang di tampuaknyo. Allah menyembuhkan anak tadi. 5 bulan mangko sehat. Sembuh dia, Pak. Tapi kutiko ka mambayie, manangihnyo, ndak tangguang mahanyo doh. Jo a ka dibayie. Rumah lah tabaka, urang tuo lah bangkrut, ndak ado lai. Jo a dibayie lai. Tadanga suaro di balakang, "Adinda, jangan menangis. Ternyata kamu lupa dengan saya. Saya ndak lupa dengan kamu, Dik. Saya Hewor Kelly, anak yatim 16 tahun yang lalu yang kalian beri makan dengan roti dan susu kambing. Sekarang Allah membalas jasa baikmu itu. Pulanglah, engkau ndak mambayie lai doh, Dik." Ndak mambayie lai doh, Pak. Pulang. A nan nyo agiah tadi? Susu kambiang jo roti baka. Ai ko manyiapkan musajik ka di lantai rancak. Iya kan? Bara pahalonyo akan dibikinkan urang Jambak Selatan nan bainfak ko dek Allah rumah dalam sarugo. Amin. Jadi, jangan pernah kikir untuk masjid ini. Mudah-mudahan kita semuanya diperbaiki akhlak kita, diarahkan oleh Allah menempuh jalan yang lurus. Kalau ado nan salah tu dari ambo sadonyo, kepada Pak Bupati, Pak Kapolres, saya mohon maaf sebesar-besarnya. Semoga kita bersama-sama menjaga negeri kita ini. Kalau setiap desa, setiap negeri, setiap kecamatan, setiap provinsi dan kabupaten sudah baik akhlak kita semua, mudah-mudahan negeri kita tetap aman dan diredai oleh Allah. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.